Herri, jæja, þá höldum við áfram með þennan yndislega lotu sem heitir markgildi og samfelldni og við ætlum núna að fara í hluta B sem heitir markgildi fyrir ræðföll og ekki rætt fall er bara eitthvað brot. Ok, þannig að til dæmis x eru deilt með x plus 1. Þetta er rætt fall. Þetta þýðir bara að það er eitthvað margliða hérna upp á striki deilt með annarri margliðu. Þannig að alltaf bara svo með eitthvað x deilt með eitthvað öðru x og slís dóti, þá ertu komið rætt fall. Þannig að þetta er nýtt, þannig að skoðum þetta hérna, kíkjum á þetta hérna markgildi, þannig að við erum með x stefnir á 1. Ok, muni, þessi ör hérna, við verðum átt okkur á því hvað hún þýðir að x stefnir á 1. Það þýðir ekki að x verður nákvæmlega 1. Það þýðir bara að x er að nálgast 1 og verður óendanlega nálægt 1. Og því að sem eru algeng mistök hérna sem krakkar gera, og ég séð undanfarin ár, er þeir segja, já þetta markgildi er ekki til að því að þetta verður 1 og 1 minus 1 er 0 og það má ekki deila með 0. En það er ekki rétt, af því að þetta hérna x, það verður ekki nákvæmlega 1. Það verður mjög, mjög nálægt 1. Ok? Þannig að þetta hérna x verður mjög, mjög nálægt 1. Og það mínus 1, það þýðir það að þetta hérna verður mjög nálægt 0, það sem er undir striki. Þá myndum að halda, já ok, en hvað gerist hérna fyrir ofan strik? Þetta er líka nálægt 1. Þetta verður nálægt 0, það sem er fyrir ofan strik, þannig að þetta er eitthvað nálægt 0 deilt með eitthvað nálægt 0, þú veist hvað verður það? Verður það 1 eða hvað? Og það er engin leið til að sjá það fyrir nema það að við þurfum að einfalda þetta. Þannig að sem við gerum hérna, við ætlum að einfalda þetta. Og við ætlum að taka sem er ofan strik og við ætlum að þátta það. Og við getum þáttað þetta í 2 sviga. Það verður, ég minnir þetta heitir samlokareglan. Man það ekki nákvæmlega. Og það er aukaðri. Þannig ef við erum með svona fall, x í öðru mínus 1, þá er þetta þáttað það svona, sem x plus 1, eitt svin er x plus 1, hins svin er x minus 1. Og ef maður ekki sjóraði þetta hvort það sé rétt eða ekki, sem maður að gera skilverkinn eða prófi og þeir eru bara ekki sjóraði þetta rétt eða ekki, þá getur maður alltaf að prófa bara margfald upp úr þessu. Margfald á þennan svega við þennan svega. Og hvað fæ ég? X-inu með x, það er x í öðru. Hérna er x og mínus 1, þá fæ ég mínus x. Hérna er 1 og x, þá fæ ég x. Þá sé ég að x dettur út af því ég er með mínus x og ég er með plus x. Dettur út. Síðan margfalda ég ásana saman, það er plus 1 sinni mínus 1 og það verður mínus 1. Þannig að þetta er rétt. Ok, hvað sem þetta gera núna er ég get stytt út, ég get einfalda þetta, að ég er með x minus 1 undirstriki og ég er með x minus 1 fyrir ofan strik, þannig ég get bara stytt það út. Svona. Þannig að þetta hérna x er að stefna á 1 og 1 plus 1 þetta verður bara 2. Við segjum að þetta markgildi hérna er 2, þetta stefnir á 2. Og það er svarið. En aðeins varðandi aftur hérna þessa þáttun. Eins og þetta dæmi, þetta getur við gert svona. Sjá hérna, þetta verður x í öðru. Þetta verður mínus 2x. Þetta hérna verður plus 2x. Þetta hérna verður mínus 4. Þannig þegar ég margfalda saman þessa 2 svega og fæ ég x í öðru mínus 2x plus 2x mínus 4. Og þá séu mínus 2x, 2x dettur út. Eftir er ég með
x eru -4 sem það sem ég vildi fá. Ok. Þetta gott. Gott. Kíkjum hérna á þá 2b1. Ok, hérna eitthvað fall og þegar teiknandi í GeoGebru, ekkert mál. Passið bara hvernig þið notið svegana þá. Þá þurfa að hafa svega utanum þetta hérna þegar þið setjið þetta inn í GeoGebru. Og sína alir, eitthvað gildi á x sem má ekki setja inn í fallið. Og það þá einu ákveðin regla, það má ekki deila með 0. Þannig að x má ekki vera 3. Megum ekki setja x við 3 inn í þetta. En hérna síðan spurt markgildi. Þá sagt hérna, ok, x stefnir á 3 neðan frá. Þannig að þess að x verður 2,99999. Og hvernig reiknum maður það? Það sem maður getur náttúrulega gert hérna strax er stytta út. Við getum stytt út þennan svega og þennan svega. Þá verður þetta strax miklu einfaldara. Þetta er bara x + 2. Þannig að þetta verður markgildið x stefnir á 3 neðan frá fyrir x + 2. Þetta verður bara 3 + 2 sem er sama sem 5. Þannig að markgildið hérna verður 5. Strangt til tekið er þessi 3 hérna, þetta er 2,99999. En þetta er óendanlega nálægt 3 og þegar maður reikna út markgildi að þá fær maður út svona heila tölu. Maður fær ekki 4,999. Maður segir að fallið það stefni á 5 þegar x stefnir á 3 neðan frá. Sama hérna. Þetta verður líka 3 + 2 sem 5. Og þá er spurt, er markgildið til þegar x stefnir á 3? Og svarið er já. Því það skiptir ekki máli hvort ég stefni að 3 neðan frá eða ofan frá. Ég fæ út það sama. Það skiptir ekki máli hvorum megin ég kem að þristinum. Ég lendi á nákvæmlega sama stað. Þá getur sagt jú, því ef ég stefni að 3 neðan frá og stefni að 3 ofan frá, þá er ég að fá það sama út. Þetta er ekki eins og ef við erum með svona fall, þá er þetta hérna ekki, þetta markgildi er ekki til. Þegar x er hérna eitthvað ákveðin tala, segjum þetta sé bara 1. Hérna er markgildið þegar x stefnir 1 ekki til. Af því að vinstra markgildið, þá ertu enda hérna, hægra markgildið ertu enda hérna uppi og þetta er augljóslega ekki það sama, það er stökk hérna. Þannig að hérna er markgildið ekki til, en hérna í þessu dæmi hérna fyrir neðan þá markgildið til. Það skiptir ekki máli hvort ég sé koma vinstra megin að tölunni 3 eða hægra megin að tölunni 3, ég enda á sama stað. Herri, hérna síðan dæmi sem koma inn í framhaldi. Hérna fyrsta dæmið, hérna þurfum við að þátta. Hérna þurfum við bara að byrja að þátta það sem er fyrir ofan strik, þá styttist það út. Og síðan sjáum við hérna, þetta styttist út, x - 2, hérna er x - 2, það styttist út. Hérna er x + 5 upp og niðri. Hérna þurfum við að þátta það sem er fyrir ofan strik. Ef það er ekki sure hvernig að gera það, þetta er smá upprifjun. Þetta er x, já ég veit eiginlega annars veginn verður x + 1. Það mun styttast út. Og hinn er -5. Þá fæ ég hérna -4x og -5. Síðan þurfum við að gera það sama hérna með hitt. Og það er, sko, ein leið til þess að gera það er bara svolítið að giska. Þið er eiginlega komið með einn annan svegan hérna, sko. Þá þurfum við að giska í hinn svegan. Þannig að segjum að annars veginn sé x - 4. Hins veginn er x, ég veit það. Síðan er bara spurning hvað talar hérna. Þá getur ég horft á þessu 8 hérna og spurning hvernig fæ ég þessa 8 út. Þá er ég að margfalda saman þessa tölu og þessa tölu. Þannig að -4 sinnum hvað er 8 og það er bara -2. Og þá getur líka að segja, herri, já, núna sé ég hvernig ég fæ út -6.
Af því þegar ég margfalda þetta x við 2, þá fæ ég mínus 2x. Þegar ég margfalda mínus 4 við x, þá fæ ég mínus 4x. Þannig ég með mínus 2x, mínus 4x, það verður mínus 6x. Hérna g-lið, ekki láta þetta trufla ykkur. Hérna bara einfaldlega að setja inn 2 inn fyrir x. Það er ekkert rætt fall hérna. Hérna í hálið, það er hægt að, hvernig gerir maður hálið, já? Hvernig gerir maður hálið? X plus 2, x minus 2, x minus 4, þetta er svona. Hérna er ekki hægt að stytta neitt út. Hérna er ekki hægt að stytta neitt út. Þetta markgildi er ekki til af því að ef ég stefni á 4 vinstra megin frá fyrir þetta fall, hvað er þá þetta hérna x? Þetta er þá 3,99999. Og þá fæ ég, hvað gerist þá fyrir ofan-strik? Þá er þetta 3,999 í öðru veldi, það verður bara eiginlega 16. Þannig að þetta verður alltaf 16. Þessi tala 16 mínus 4, þetta verður 12. Og það sem er undirstriki, það er aðeins sem er áhugavert, af því að þetta x hérna, þetta er þá aðeins minni en 4. Nú er ég að skoða hvað er vinstra markgildið. Þannig að x er aðeins minni en 4, það er 3,999, sem þýðir að þessi tala undirstriki, hún verður aðeins minni en 0. Hún verður mjög nálægt 0, en hún verður aðeins minni en 0, af því að hérna er 3,999. Þannig sem ég fæ út af þessu er mínus óendanlegt. Ok, af hverju óendanlegt til að byrja með? Jú, af því að ég er að fá, hérna, upp á striki er ég að fá út 12, við skal gera þetta, 16 mínus 4, deilt með mínus 0,000000001. Og ef þið myndu prófa að setja þetta inn í reiknivélina ykkar, þá myndu við fá út mínus og stóra tölu. Og eftir því sem eru fleiri en 0 hérna, að því stærri tala verður þetta. Ok, ég get síðan spurt mig hvað gerist ef ég stefna 4 hægra megin frá. Jú, það verður alveg eins, þetta verður 16, þetta verður 4, nema hérna verður plus 0,00001 og þá fæ ég út óendanlegt. Þannig að þetta markgildi er ekki til, við spurningu H, markgildi er ekki til, af því að þegar ég stefna 4 vinstra megin frá, þá fæ ég mínus óendanlegt. Ef ég stefna 4 hægra megin frá, þá fæ ég plus óendanlegt. Og þessi 2 markgildi er ekki það sama. Síðan E er svolítið tricky. Ég sýndi ykkur það hérna. Það gengur út á sama og í hinum dæminum, það er að þátta það sem er hérna fyrir ofan strik. Og við getum þáttað x mínus 9 sem x mínus 3. Það er sem ferningsrótin af x mínus 3 sinnum svíinn ferningsrótin af x plus 3. Og þá sjá ég hérna að við erum með ferningsrótin af x mínus 3 fyrir ofan og neðanstrik. Það styttist út. Og þá erum við hérna ferningsrótin af x plus 3 og setjum við bara 9 inn í fyrir x-ið og þá erum við að koma með lausnina fyrir því. Þetta er bara leiðileg þáttun. Það er eina sem er að gerast hérna. Þetta er ný þáttun sem við hefum ekkert farið í og lítur svolítið örsnul út.